an chéad duine labhairt a chus an áireamh go bhfuil ceathrar cainteoir agin an ucht agus ba an dara chuid gan seimineár siúil an tacht an siúchuing le ceathrar cainteoir eile. So anis a bhí hield tá an túla agat. Gur míle mac de Brendan dús ballm buchas a chrí gáil le Brendan Martin agus teachtain here as achta an ócáid agrú tréiscíimh ceapan go Cheann táachta go ócáidí den cinál seo chuthar fáil borach de sppraige. Tá mé héin chun chur láthair bra siimplí an rud atá an allergus a thuirtíomh ar an Cloich Pleanála Teanga ar an talamh. Nílam chun éon smaointí nó teoiricí nó tuairimí ró prama chur os bhfuil chóir just go siimplí just gentlemen chur a láthair mar ábhar machnamhdíobh agus ba si bheith héin ábalta le cuidiú dé smaointe nó stratéisí nó tuairimí nó agus mar arbeit si bheith héin bunathair an ólas sin. So an céad slán mar a bhís le tuairtín céad slán eile. Just we'll go land in right just Neelam Kinchul and Kate Slannon of just Kerma Mahan and Ahna or Dutch friend on Mícheál Mac Aoidh Sanam done Tommy in Oifigeach Pleanála Teanga Clahanila Shin Cantor Gerta Herk agus na Crush Valley Ghaeltacht Dumangal Fáisciú Gahar na Galibh me agus tá níos mó na trocha blion caiteag an gobar san Arnold Gaeilge rinne me cinenne nor bhí me óg go caithach mé ma híal I gobar tríbheán na Gaeilge tá taithí am hartar Gemlín is san Arnold telefíse bhí mar in Oifigeach Ailíne le Halín na Ghaeltacht in Ghaeltacht Dumangal agus tá cúram cumá in rámíocht na Gaeilge sin tandúlam sa drámíocht Gaeilge. Is dói an puinte táhachtach maidir le sin ná is dói banite sin le Ferbert ar tionscadal daoine arbert, skillina arbert, bara chur faoi achhuiní agus infrastructure agus is dói an Cumasú atá a gceist leis an cinál oibre rinne mé agus atá déanamh faoi láthair. Just an céad níl samhail na slán an an cean in íos. An dara cean. Yeah, an tríú cean mar a bhís le tuairtín just in íos sin. Ja. Sin é. Sin fecim héin man am héin we cean in íos sin. Ma leis go. Tá an dara slán an a bhí hial. No, an tríú cean atá Iúil. Sin é. Yeah, just so léirgus mar dúirt mé chun léirgus conta thuirtear an Pleanála Teanga ar an talamh Beidir just rud beag faoin na Lancashí na dúchláin agus na Lúbar lár agus na deacraptí tá sa chóras agus fróisis dar lomsa agus éon smaointe do bunathair sin is féidir bag a rair éis seoirtín. An rud is táhachtaí na barta agus gníomhara tá muid a chur a bhaim is rudí bhfuil smacht ag an arthub agus séir de cílín sin tá muid ag ilige gobar canta tíreolaíocht ar le Lancashí áirithe agus tá rudí nílach rud beidir na dhéana so mar hampa tá muid job a beidir feasach teanga scéimeann agus comórtais agrú beidir cuardú déanar rang na Gaeilge sa cantar curtal córa bhainú scéimeann rinne mé héin scéal Gaelcarach an is dói so go mai fóla mar ábalta bara chur a chuid Gaeilge na bliana scéim cóthirí gnó an cinál rud sin grúpa tacran agus tuistíí bhainú beidir fórum Éidicus a ggéir an cóthá dhéanú ar cuasaí Éidicus nó cuasaí gnó sa cantar agus níos mó deisina an teanga úsáid agus takeíoh. So sin agus darlams is nihí seo beidir chohíonn siad de hall agus bád an teanga chuann siad daoine a caint Gaeilge tá níos mó Gaeilge úsáid ag daoine ach Cahatú má chun an chéad cean eile bhhairtín mar so mar dearm ach an ceist ná anmhfuil tioncarach a bar fleachtas teanga méid mar tenne agus an bhfuil muid a crothú cantóirí léthúla an bhfuil muid a gathú rudaí. Nílam tá mé cinál áras faoi sin bhfuil méid áirithe bhfuil smacht ag an ar bhfuil méid áirithe go féidir in dhéana ach níl ach tá an túfás nach féidir in dhéana. An céad slán an eile ríist bhairtín. Okay, tá sé dimar stray, but it's come actually can tá sláán in sin le rudí nach féidir in dhéanach is féidir mé míú
Tá rudaí nachhfuil smacht ag an orthb, nó rudaí nachhfuil tioncrach agus seo na rudaí tábhachta ar nós cuasaí tithaíocht, cóthraíocht, Jones, Servicing Gaeilge, Polithe maidir le Gaeilgear agus Fostíocht. Na policy Gaeilge fiú in agris agus cluban áitiúil, tá tionchar ára is féidir daoine spreaga ach ní féidir linn rudaí a ahrú, beidir policy educates, policy níon agus le. So tá go leor rudaí nachhfuil smacht nó tionchar ag an orthb sa chóras seo agus tá muidir bra ar agris ag leibhil níos airde ná muid sin sin an stáit na cóirlaí condé agris náisiúnta agris Gaeilge agus mar sin de. So just to mé léirgus níos ar cuid na fáibanna ceapan bhfuil aspetiscanar an Pleanála Teanga agus orintanta daoine tá gobar fiú sa chóras Pleanála Teanga mar a dearn lochtan bhéir le language promotion. Ceapan cuid daoine gur language promotion tá in Monaghan nóir is Pleanála Teanga tá muid ceapa a bheith ag crothú cantóirí léithú le Gaeilge agus ag ahrú clachtas teanga agus orintanta airíonn go muidir déanamh beidir baríocht den cinál language promotion seo nó ag gur an Gaeilge Kirk an cin seachas a bheith díriú a rudaí a athróidh an cinál clachtas teanga agus nósúireacht teanga. Cé ceanna leirtín rahiste. Seán fáib is smú in our éire tá beartas gníomhra gur a bhain ag agris ag gach leibhéal a hagan salach ar cospóirí agus spurd na Pleanála Teanga agus is beagur féidir linne na Oifigeach Pleanála Teanga nó na Limisteir Pleanála Teanga a dhéanamh. Tarlíonn si seo ag gach leibhéal ó ran na stát an Ryan Edge agus síos go beidir an club áitiúil CLG tá muidir bra ar dheathil na hagris seo agus is beagur féidir dhéanamh má change siad nó má churn siad rudaí a bhaim a hagan salach ar an Pleanála Teanga. Cé ceann eile mar bhiste leat. Cé slán an eile a bhairtín. So five eile, so an cúisle seo is níl tá cinál níl cuardam stúr nó cótháthail ar an bróisis ón mar híos an us níl éanna cinntiú gach agris grúpa cinál ag clí leis na pleanana nó bhfuil tá cinál folús mar gléin dónla cnáf siar an tá muidir hain cinál suiteach a gobarin ar aon orintí agus níl structúr an seo fáibíonnta mór tuige muid bhfuil muid go luas a frósas tá go team na rudaí seo ó thógáil ach níl sé an faoi láthair agus tá sé chur bach ar an obair. Cé ceann eile mar a bhís le dúirtín. Deacrat eile ná níl muid cinnte ar an ról status agus an túdrás agan nó elgin LPTs nó na HPTs fróisis. Five eile ná cén status seaasa nó údrás atá na Pleanála Teanga féin. Lomé cníla Teanga, policy Gaeilge rudí mar an cinál sin, céhfuil chun cinntiú go na rudí atá na Pleanála chun a bheith curtha bhain ar sin cé ceann eile. Cinál deacracht eile níl really ról agan sa fróisis cinteoirthachta. Níl an fiú tionchar nó cóirleach deis agan cóirleach do thuirt. Níl anadíocht agan ar board nó níl muid an ar atá cinethe a dhéanamh. Ceist beidir an bhfuil gá tá muidir gobar an talamh i cantar tíreolaíochta teoranta cantar tíreolaíocht ar le beidir ceist an bhfuil gá de Oifigeach Pleanála Teanga do réigiún Ghaeltachta an bhfuil super Oifigeach Pleanála Teanga testal an Ghaeltacht domnán atá nám cuardnú a déine ar cinál na mór ceistan na rudaí na ceistan na móra seo bhain leis an Ghaeltacht in omlán rudaí nach bhfuil muide ábalta a dhéanamh ar an talamh agus ceapan hain go caimiid bheith níos soléire nó caithe daoine caithe tuiscint níos leithine nó níos duimhne bheith ag daoine ar céirde an Pleanála Teanga ilúns nó feasachta chur an pobal ar céirde atá gceist leis agus seán áitetá an beidir an Cumasú Pobail isteach tá níos mó a gceist ná just cuasaí teanga nó níos mó Gaeilge labhairt. An céad slán an eile mar bhiste leat. Gan dáit seo fáib mór aspa-achhuiní muoinú agus foran mar hampa tá 50,000 agan in our éire do chlár oibre don bhliain ní mór an sin gcóhéics an fictor mór mar a deire tá me gobar méin ar is mis an tain duine is costí deonacha atá agus tá go leor oibre gceist fáintí tuirseach
fecum hen go an fuin of a gimmick dastu ta over na gapel dena go bujonok so ta agus few ag level an Tudorás agus Ryan na Gaeilge bit just níl ta aspa forniach op hen koma agus aspa akuni agus muinu so sin jackrupt all-war in our era agus an is a race ger came shop as spatial echo kept the tarlu Kate Slan an ella mar at the wartin sho fiber let dar lumsa ta fekiam ta an pobl intuk boiled an Teanga ta forwer an phobal gear go warin wege sa Ghaeltacht is rodella gníomh Teanga ta she intuk jacker Clachtas Teanga or Gníomh Teanga ceist intuk casta sho agus cam go wan chile sicóliacht le féinúlaach Ghaeltacht le muinin le cuasaí socha economiacht le síl inbheanach an duine an ceangal agus an cadrah agad teag an duine le áit le baile le pobl le slocht na rudí sinna le agus beidir seo gné a caffar zero or agus seo an tá sé seo dar lumsa caffar Kirkwig a bhain an cinál Cumasú Pobail sin an lúber lár dar lumsa agus sin an cinál rud má tá an borough faoin Ghaeltacht fi cuas economiacht fi mat an ní smó féinúlacht dan agus ní smó brod agus muoine ceapan beidir ganaróin an sin ganaróin sicóliacht sin agus bei sé níos ferras daoineáil chun beidir an Gníomh Teanga sin airú an Clachtas Teanga a ahrú céad slán an eile mar bhiste le Fai bella stoi tigan dini an Gaelgi coex an torrent gur Ceist Teanga cahamid ní smú Gaelga large language promotion agus erish stoi caffar cadrah níos divna bheith dini leis cahamid cinnte bhfuil cadrah níos divna acu leis an Teanga agus bhfuil go dogan an Gaelga bríos divna dóibh agus dáhíal agus erish capan ceangal an sin leis an Cumasú Pobail gur rud a bhhad ní smó na Teanga tá gceist an seo is Ghaeltacht is capla do bhaine leis an síl agus le síl na Ghaeltacht culturálí na ahnrod céad cean eile céad slán so just seo fáid practical is so nímuid támuid ag an tús but mar OPTs nímuid agrathe nó éifeachtach go fóil mar grúpa támuid tuairt céim le donna na dróise agus stoi an winch an in no an asholish multi no éileh no brew a chatum mun níos go fóil agus tá síntak tá go maimid agrathe go mujíntak solar an éileh atá wen effector dumps tá gáile le éileh solar practicula ingente agus tá práneach an yenfer í sin an isis gomáile mínta ní smó stoi agus go gafar beidir éileh a táid gur táid bhéintach solar fub agus cinnte bhfuil ní smó brew agus ní smó éileh a teachtam man níos agus ón Pobail céad cean eile bhhairtín mar bhiste so tásúlan gur thug mé cinál léirgus ionta gasta agus ionta guntar a bhar céir tarlú ar an talamh is dói céin laias a tarn scéile nachar agus ceapan héin gur bé go gafar an Kirkwig a bheith níos leithne níos comsithe go gahamid cinál an Pobail Ghaeltacht de Cumasú mátá an Cloich Pleanála Teanga chun mátá chun éirí leis ní amháin go gahamid díú ar cinál cinnte go níos mó Gaelga úsáid go cealbh na Teanga ach gahamid díú ar cuasaí fostaíocht sucin am gacrad a bhaine le síl na Ghaeltacht le féinúlacht na Ghaeltacht le féinúlacht an duine agus mar sin de so mar a dearmta súlam gur thugann chur láthir seo beidir ábhar macnamhdíobh agus beidir go gur sibh sé bhuair smaoine sibh agus go mbeadh beidir stratéisí nó túramí agah féin go doling le cuid in na faiban a lu me gur míle agah